Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the To Isor to cross te ki nimite morishe? Acha, to Sodom and Gomorrah to ami khan Bible te dikha nishina, Sodom and Gomorrah to jui pra sob cholai dishe, etu bosti to. Ki nimite cholai dia ase Isor pra? Hello, family members. Aji bi sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam to janai dia ase. Aji moi ani bole mon ja laga video to ami laga chutu wala bacha ke ami ekta duita question hudibo. Etu sai kena apni khan bi enjoy kuribi de koi kena etu janai dia ase. Ahibi, etu video sai kena jabi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. God is good. All the time. And all the time. God is good. Very good. Apni laga uncle, auntie aro apni laga kokai, didi khan ke apni laga naam ki ase, apni class kiman te ase, aro apni ki laga school te jai ase, ekbar koi dibi na. My name is Mansab and I'm class 2. Aro moi ja school tu Hegherhat school ase. Very good. Acha, apni Sunday school te jai na najai? Jai. Aro Sunday school ke, Sunday school teacher khan pra ki ki sikai? Isor la kotha jane, aro pray kuribole jane, aro ma baba la kotha respect kuribo jane. Very good. Ma baba ke respect kuribole bi jane na Sunday school te jane mile. Etu ase family members, bacha khan ke ami khan Sunday school ke pathabo lage de. Etu Sunday school ke patha pra hi Isor laga kotha jane. Etu Sunday school ke patha pra hi ami khan bacha khan laga name bhal hoi, aro Sunday school ke patha pra hi prarthana kuribole jane. Ami khan kiman etu foundation bana ekta nishina ase, ghor bana manu khan pra. Bacha khan Sunday school ke patha tu. Etu ghor bana manu khan pra kiman sundur ghor banai le bi foundation tu bhal hua nai koile etu ghor tu giri jai. Etu nimite foundation thik thak thakile he ghor bi lasting thake. Etu nishina bacha khan bi Isor jani kena he dangor hoile etu bhal manu hoi aro etu pra he family tu bachabo pare, society bachabo pare, nijor laga churches bachabo pare. Etu nimite bacha khan tu Sunday school ke bishi important dibo lage, Sunday school ke pathabo lage koi kena ami la side pra bi etu request kuri ase. Apni dangor hua piche te ki hobole mon ase? Moi la baba nishina Isor kam kuribo mon jai. Very good, very good. Bishi khushi pai, tai dangor hua piche te ami nishina Isor laga kam kuribole mon ase koi kena tai etu koi ase. Aro moi la bacha duita ke moi bishi khushi pai, etu moi la second wala bacha ase. Ami ke duita bacha he ase. Aro tai jun ke ki ke khushi pai kuishe koile prarthana kura time te bishi bhal pra prarthana kuri. Aro tai jun nijor pra bi humabole laga time te bi ami khan pra nokoile bi tai jun nijor prarthana kuri na humai. Ketia uthile bi prarthana kuri kena uthi. Prarthana nokuri kena ekbar bi nohumai, aro prarthana nokuri kena ekbar bi nuthi de. Etu nimite bacha duita ke bishi khushi pai, aro etu khan sob toh ama baba ami khan pra sika pra pare. Etu nimite bacha khan ke bishi Isor prarthana kuribi, prarthana kuribole bi sikabo lage de koi kena etu bi janai di ase. Apni games majot te kuntu games bishi bhal pai apni ke? Football. Football na? Very good. Football tu moi bi bishi bhal pai kena thakishe, aro baba para bi bishi kheli thaka ase football tu. Sob games bhal ase, hoile bi nijor laga favorite ekta thake. Etu nimite ami para bishi bhal para games bi football thaka ase de. Acha, itya Mother's Day punji ase. To ama nimite apni ki dibole mon ase? Moi la ma karne pray kuribo mon jai, aro long life thakibole lago. Bhal ase. Ma nimite pray kuribo aro Isor ke long life mangi kena aro pray kuribo na. Very good. Olop jor kobi, apni la uncle auntie pra apni la awaz bhal pra hunibole de. Apni aste koile toh, takhan apni la awaz nohunibo toh. Etu ase de. Acha, to Isor toh cross te ki nimite morishe? Isor manu karne bachabole morishe cross te. Dunia manu laga pap nimite aro dunia manu ami khan ke bachabole nimite mura ase de. Acha, to Isor pra first bona manu laga naam toh ki ki asile? Adam and Eve. Acha, to Sodom and Gomorrah to ami khan Bible te dikha nishina, Sodom and Gomorrah to jui pra sob cholai dishe, etu bosti to. Ki nimite cholai dia ase Isor pra? Etu Isor, manu khan bishi pap hoise. Etu pra cholai dise. Manu khan bishi pap kura nimite, Isor laga kotha namani na thakia nimite cholai dia ase de. Acha, Nineveh busti toh Isor para khotom kuri dibo koi kena thakisile. Hoile bi etu Nineveh busti ke toh Isor para bachai dise. Toh kile bachai dise? Manu ba Isor te maaf mangi na fasting loa. Loa para? Loa ba. Very good. Acha, toh aji karne imane ase, kali bisong aro hudibo. Toh apni apa la channel ke sai kena thakia khan, support kuri kena thakia khan, apa la viewers khan ke eku kobole mon ase? Kobi. Mola baba le like kuri dibi, aro subscribe kuri di, aro share kuri di, aro play button bi all ase, etu karne like kuri dibi. Subscribe kuri dibi kobi. Etia toh play button bi phat ahibole time hoise na? Hoi. Etia ase. Acha, Jisu noksa me ngonang etu like kana ekta kuri. Jisu noksa mai konang, chinde mok mai nang, chinde mok mai nang, chinde mok mai nang. Chinde mok mai nang. Chinde mok mai nang. Jesus in the family, happy, happy all day. Acha, apni la side para eku kobole mon ase, ki ki kobo manu khan? Like kuri di, aru subscribe kuri di. Te, mola papa la video de. Acha, family members, aji tu moi jun nimite imane ase. Etu nimite khata para ami la bacha second wala ase. Ami duijun kitu koi kena aise, etu kiman jun para saise, ta khan apni khan sob opor te bi Isor he bless kuri dibi de koi kena etu janai di ase. Ahibi, aro ami khan next laga video te log pabo. Bye bye. Bye bye.